Saludo na nos Facebook friends, tambe na nos YouTube friends. Bon bini nan, tiki horario un tiki inusual, pero nos ta ku nos tin awe nos ke papia, shonan, di. Ah, por sierto, nos, si nos tin espasio, nos bai trata un tiki di probiótikonan, pa nos kaba di atendé. Awor ban nos tende e serie di tripa, shonan. E serie di tripa, nos a trata kuater seshon di asuntu di tripa, anto pa nos por tambe e parti di probiótiko aki. Shonan, awor pa nos like página Greg Martes, tambe Fundashon Greg Martes, pero muy partikular pa nos por suskribí riba e YouTube, pa bo ta pendiente pa nos programanan di 18 plus, lenguahe di intimidat seksual, pa parti di anochi. Awor bo despues nos no por partisipá den sierto programanan riba Facebook. Por sierto, shonan, pa e e-mail tambe Union Cibernético, awor pa nos suskribí òf manda un mail riba dje, pasó nos a prepará diferente tayer ku kursonan pa 2023. Anto tin diferente kos, pero esei nos ta e respondinan ta drenta serka nos via e-mail, ke men ta importante pa nos registrá e e-mail unioncibernetico@hotmail.com. Ya asina nos ta haña sa di kursonan ku kosnan ku nos ta ofresé nos hendenan. Ke men di keda pendiente. Shonan, di tin diferente kurso, tin diferente kurso di desaroyo personal, tin kurso, nos ta bai mas detaye den dje, tin kurso, hopi kurso pa nos hóbennan tambe, kurso pa nos hóbennan mester basta guia. Nos ta preparando diferente kurso pa hóbennan, ke menshoná kursonan interesante di desaroyo personal pa hóbennan tambe, diferente kurso pa ora nos bisa hóben, ta di diferente edat, ke men tur hóben tin oportunidat pa partisipá den nan propio kategoria. Awor bon, ku kada edat, kada mucha tin kada entendimentu ta diferente, ke men di e mamanan tin ku skucha bon pa kua ta e kos, e nesesidat ku e hóben tin mas mester di dje, e guia ku e hóben tin mas mester di dje. Anto asina nos por skohe kua grupo òf kua kurso òf kua ban bisa tayer ta laga e hobensita òf e hobensito pa partisipá na dje, no? Ke men hopi importante, shonan. Ke men di diferente, bai tin diferente kurso pa adultonan tambe, mas nos a kustumá tin deskubrí bo mes. Nan ka partisipá na deskubrí bo mes un, kaba tin deskubrí bo mes dos ku tres tambe na kaminda. Esei tambe ta hopi importante pa nos kuminsá, pa nos ta konsiente di e parti einan tambe di e kurso ku lo bin di deskubrí bo mes dos ku tres. Nan kada un di e kursonan ta bai mas profundo. Nos bai splika esaki kualke ora, sin ku den prinsipio, pasobra ora nan tende deskubrí bo mes, hopi hende ta pensa ku ta e nòmber ku nan tin na kranshi òf e imágen di den spil ku nan ta wak tur siman ora nan ta peña òf pela kabei, anto e ora ya nan no mester deskubrí bo mes. Shonan, si bo ta hende ku ta bira nervioso, si bo ta hende ku ta preokupá lihé, bo ta rabia henter dia, ku bo no sa di kon bo karakter ta asina, ta hormona sigur tin ora. Òf bo tin problema ku bo pareha konstante. Òf bo tin ku difikultat ku koleganan na trabou konstantemente. Problemanan finansiero, ku por sierto hopi di nos tin. Ke men di, ora nos bisa deskubrí bo mes, ta un pakete kompleto di diferente aspektonan di bida. ku a lo largo nos mester kompletá nan pa nos bida ta bai bon. Ke men esei ta nifiká mas o ménos en general lokual ku ta deskubrí bo mes. Ke men no ta dis un nòmber, ah, deskubrí bo mes. No, kos ta funshoná asina. De hopi hende ta bisa nos, p'esei nos ta bai nos ta bai trata un trata un video un dje dianan aki pasobra hopi ai no agrega ke koi mi deskubrí mi mes kaba mi sa ken mi ta. No, e problemanan rondó i bo i di unda nan orígen ta. Esei nos ta papia di dje di deskubrí bo mes. Ke men di si hende su mes no sa unda e e orígennan ta bin, unda e tin e problemanan ta bin, kon kon bin e tin e karakter ei, no, ku ta ink'é den hopi kos. En todo kaso, nos ta bai nos ta bai kompartié mas profundo ku nos hendenan. Nos tin tambe importansia di nos límitenan personal. Limitashonshonan ta un kos ku ta stroba nos den diferente aspekto, esei tambe ta bira un kurso. Importansia di mi e límitenan personal ku e hende tin. Nos awor aki nos ta dismenshoná nan pa nos por hasi hendenan tiki kurioso, ku ora bon ta e idea ta pa nos bai riba e email. Nos ta bai tin ego tambe, shonan, diferente tipo di ego, kon e ta afektá nos bida, kon e ta laga e afektá nos bida, den ki forma e ta presentá, tur eseinan ke men di e profundidat penenan ku nos sa e asuntu di ego ei bon. Anto tambe ta bai tin un kurso ku yama E Poder den Mi. E Poder den Mi tambe ta bai ta otro kurso. Tambe penenan ku ta sintonisá nos lenguahe di intimidat seksual, ku tiki tiki nos ta hinkando ban bisa nos hendenan den otro un dimenshon di e parti di kompartí riba nivel di amor ku otro, esei nos por bisa riba e nivel di ban bisa mas profundo, transmití, konektá ku otro. Esei tambe ta bai tin un kurso ku yama Amor Romántiko ta laga bo sinti bo kompleto. Awo si nos hasi pregunta ei, kiko mas tin aparte di amor romántiko? Keda pendiente, shonnan. Esei ta idea. Keda pendiente pa tur e kursonan. Nos a laga esaki sufisiente riba e pantaya pa oro nos un bisa nos un ta sa. Ke men di ke esei ta pa nos tin un idea di diferente komponentenan, aspektonan ku nos lo bai trese dilanti. Si shon awe nos keda papia, nos a kuminsá papia di dje un poko ei 2 siman pasá mi kier sa ei, paso tin un grip andando na Europa, pero Kòrsou ta keda atras, ta temporada di grip pero tin algun kambio shonnan, asta ta p'esei nos a yama e kos a djawe, bo ta sigui kuida i ta prepará pa tripledemia. Nos a kansa di tende di tur e demianan i ku covid, ku vakuna, ku tur eseinan shonnan, esei no ke men bira deskuidá. Fadá aunke men deskuidá. Paso semper ta tin grip, sakando covid afó, anto tiende semper ta bira un ta bira mas malu ke otro, ta un kos ku nos a eksperensiá semper. Tiende nan ta ora nan ta benta, esei a pasa mi mes persona, ku mi a bai un garòli di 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 laga nos bisa wak Rambo. Wak hende di djaluna, esei ta hopi aña pasá, si Dios piko aña pasá. Wak hende di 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 djaluna pa djasabra, anto bai wak hende na kas djadumingu. Ayo Greg. Ke men di ta kon nan ku ta pasa, anto ora nos ta drumi abou ta tembla, ta soda. Nos a mira ki nos a hasi ku nos mes kurpa, ke men nos a eksperensi'é bibu bibu, esaki no ta di Google, ke men di pa nos sa ora hende ta ora hende ta bon bon nos a ripará nan no ta kuida, kere mi, nos Nos no ta cuida, pero en todo caso ki nos ta yama un tripledemia? Tripledemia ta consisti cu awaki nos tin griep normal, nos tin e covid variantenan cu ta muta pa loco, nos ta bay un beki riba e pidi tambe, anto cu e condicion di RCV, cu ta un condicion tambe cu hopi bia nos ta hañele dor di ban bisa cierto virusnan cu tin, pero e importante cu nos tin cu sa ta ke ta ataca pulmon di hende. Anto dicon nos ke trata e programa aki un tiki profundo, paso tin hendenan cu ora bo no tin hambo masha dia mi hay un grip duro asina aki. Anto tin hendenan cu otro condicionnan, na hulandes nan ta bisa, ta con e cos ta na hulandes? Onderliggende ziekten, mi ta kere ke kos ta. En todo kaso, esei ta nifiká ora hendenan ku tin mas kos a seka, inkluyendo ku bo tin preshon. Kosnan simpel shona lei ku mai kuenta kanser ku ku malesanan autoimmune ku konan hopi mas profundo ei. Tin bia preshon, koresteròl, asma, suku. Ke men di ora nos tin un kondishon simpel nos tin ku nos mester ta konsiente ke kurpa ya kaba e ta bringando algu, e ta den krisis, e tin algu ta hèndel kuné. Tiendenan ku dis tin di simpel stress, legu mai suka wak nos ta bin tiki mas abou. Nos ta bai den stress, angustia, preokupashon, worry. Kiko esei ta nifiká? Hopi biaha nos ta worry, preokupashon, e kurpa no falta nada, en tin doló, ta nos kabes so ta kansa nos, pasobra ta pensa ku ora aña ta bon, kuantu ku aña ta bon tèst e ta stroba nos di drumi. Nos ta pensa ku nada no ta tumando lugá. Shonnan stress, tenshon, angustia, worry, preokupashon ta kosnan emoshonal ku hopi bia nos ta papia di emoshon relashoná ku malesa. Kada un tipo di emoshon ta knockout un órgano, anto ora un órgano kai afó e ta desbalansá henter e organismo, anto ora e organismo kai afó nos ta bira malu. Anto hopi bia ora ku nos ta dispensa hopi so, worry, preokupashon, stress, Ora bo nos a trata e parti kon nos mente ta desbalansá nos kurpa. Kuantu hende no tin strès nan ta haña será e kurpa. Ta nifiká ku e mente ta afektá e tripa. Tin hende ku ta haña strès haña habri mente i barika. E ta varia pero mayoria hende ta haña será. Ta nifiká ku nan ta tene na algu ku nan ke laga bai. Esei ta e parti emoshonal. Pero ki nos ta haña nos kuné? Hopi biaha nan ta para ketu riba esei. No ta e barika so ta habri, no ta e barika so ta sera. E tin ke ber ku un sistema hopi importante ku no ta nos sistema nervioso. Nos sistema nervioso ta manera e kabel di koriente. E por pone henter e kurpa ku e kòrsluiting. Esei nos tin ku wak pasobra ki ta pasa ora ku nos tin angustia, preokupashon, ku wòri, ku eseinan, ke ta bai hasi? E ta bai ataká e sistema di nervio, desbalansá nos tripa ku ta hopi importante pa tene nos sistema inmune kompleto bei. Anto esaki ta pone e ora ku hende tiki tiki gradualmente paso paso un depchi un depchi te ke bira un florin, pero hende ta bira malu tòg. Esei nos ke nos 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 ke kombersá di dje. En todo kaso shonnan nos ta hasi koki manera edukativo manera semper pasobra kere mi shonnan pa pa konsientisá hende. E ta straño pero bo mester keda papia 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 papia. Tin hendenan ta ora ku nan haña nan benta abou, ora nan haña nan benta abou ku nan ke bisa no hende ke ta malu kere mi shonnan no hende ke ta malu pero ta ora nan haña nan benta abou ah ku tur sorte doló di kurpa, ku doló di kabes, anto hende ta bira konsiente ku nan ta tin algu ku nan mester a hasi pero ku nan no hasié. Kere mishonnan pasobra nos tin kasi mene un kuart siglo ku konsultorio, nos ta mira hendenan ku ta bin konsulta, tin ta bai nan ta apliká e konosementu. Tin ta bai bin bisa nos, Homber Greg, mi yoma hasi loke ku bo bisa mi, pasobra awor ta mas pió. Pero nos, nos ta trahando, nos ta duna informashon pa kiko ta. Kere mene nan ka yega bin bishita nos, nos ta dis tira, tira, tira informashon den laria, no. Nos ta kambia lugá ku hende, pone nos na e mente su lugá pa nos por duna rekomendashon ku konseho, sugerensia, rekomendashon responsabel. En todo caso eshanan pa nos bin bek nos a menciona RSV awoy, e tin un nomber poco complica, pero en todo caso nos tin cu wak ta cu ta un virus pulmonar no cu ta cu ta cu ta cu ta ocasiona desbalance den nos sistema respiratorio. Hopi mucha birando malu mundialmente pa e parti di RSV aki, pero kita e cos cu no como cu tin tres co combina no eshanan nos por brua. Nos no sa kua nos tin. Ta p'esei nos ta haña hendenan ku ta bisa, Hombu, masha dia mi bira mal asina aki. No, masha dia mi bira mal asina aki. Mi kurpa ta, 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 ta. Pasobra segun nos ta bira grandi, un bes ku nos ta bai un tiki riba e sistema inmune básiko, nos ta preferá awe di trata kiko ta nòkout e sistema inmune. Pasobra mi ta kere despues nos ta bai trata henter un programa, dos apart. Nos ta bay trata nos sistema inmune. Anto nos ta bai trata tambe e parti di nos metabolismo. Dikon? Pasobra nan ta importante pa nos sa di nan. Nos ta bai kere mi ba ora nos bisa nos ta bai trata ku nan apart nan ta paso nos ta skohe pa bai hopi profundo. Pasobra hendenan ka kustumá ora ku Greg bisa ta profundo ta bai kon nos ta papia un ora, un ora i medio riba e koiso. Ke men di paso manera por ehempel nos sistema inmune tin tres lag. E tin nos kueru ku ta pafó ku ta ku nos tin wak tur e burakunan na nos kurpa ei. Hende homber mi ke sa tin nuebe, hende muhe tin dies, nan tin un extra. En todo caso e por kende buraco aki, pero djei nan virus ta drenta, esei nos ke men. Tin dos aspecto mas lag di nos sistema di defensa. Kere menciona nan nos ta wak, no? Con perfecto e curpa aki ta, cuanto mecanismo e tin cu ta yuda nos, pero hopi bia nos ta bypass nan. Ke men e nan tin ku drenta via kueru ku e burakunan ku nos tin na nos kurpa ei, kaba tin dos kos mas, dos lag mas, nos tin tres lag di defensa. Un di nan, laga mi splika levemente esaki, un di nan tin ke ber ku nos slijmnan, nos mokonan, nos vochtnan di nos kurpa ku nos no ta tene limpi. Si nos no tene e vocht ku e meke meke ku e slijm, un diskulpa pa nan ku ta kome nan awor aki. Ta zona manera poko straño, pero nan e slijm nei moko vlies. Ta p'esei ora kos bai den nos wowo, kiko e awa wowo ta hasi? Ta kore awa. Ora ku bai den nos nanishi, nos ta kuminsá nister, nanishi ta kuminsá kore. Ora tin shushi den nos orea, ta kuminsá produsí ta kiame ko jam. En todo kaso, nos falta un kos, nos no nos stoma, nos boka ta kuminsá kore awa. Ke men di nos tin diferente kaminda, asta ora nos kòrta nos kurpa, si nos no kuid'é bon, e ta kuminsá produsí pus pa e kapsulá. Ke men di nos kurpa tin asina tantu mekanismo di defensa, pero hende ta hiba nan outo mas lié bai service, anto e kurpa mes ta keda sin service. Ke men si nos wak bon, ora nos papia di sistema inmune nan, nos ta papiando di se pone un pari pa tres, no ta aki ta, ah, aki. Si, nos ta papiando di service e kurpa, lokual ku nos no ta hasi manera mester ta tur ora. Anto esei ta pone e ora ku nos ta bai drenta den dekadensia. Paso e grip ku tin, tur tur semper ta tin grip, nan grip a mata hopi hende na mundu hopi hopi tempu, no ta koja awor. Pero awor ku tin media, awor ku tin media, nos ta haña ku e kos ta wòrdu ban bisa laga nos bisa awor aki dramatisá. Laga nos usa e palabra. E ta ser dramatisá, anto komo ku ta ser dramatisá, nos ta haña nos e ora ei ku e kos ta bira manera tur kos masha grandi, pero semper ta tin. Pero un kos importante shona, nos ke para ke ta un tiki riba prevenshon. E kriterio, e parti krítiko, esei ta di tur ora, sea ku pandemia, ku verkoud, ku tur kos. Nos a papia di prevenshon masha hopi mes. Mi ta kere nos tin ku keda ripitié. Por sierto, papiando di COVID, no, nos a bisa, nos ta mal di train pa verkoud. Ke men si nos a pasa den kos pisá asina, 3 aña kasi, ta 3 aña i piko, nos ta mal, manera verkoud. Semper nos ta laba man, tene distansia, tene distansia no ta un kos nobo. Pasobra ainda ta verkoud, nan ta keda nister, nan ta papia, droplets ta kai riba tur e burakunan den nos kara i ku nos a papia di dje. Ke men ta kuenta e COVID sosionan. Te men di semper nos mamanan manera un mucha. E mucha ta malu, nan ta manda e skol bai pega e otronan. Tòg el a tene distansia te na su kas. Nos no tin ku kompliká e kosnan shonnan. Tin kosnan simpel, tin kosnan di semper, pero hopi ora dor ku hende nan a kohe fadá, eh, anto ora nos kohe fadá nos ta pèrdè noshon di otro un kos. Solamente nos tin ku kòrda si ku e temporada a manera adelantá tin hopi kos a sosodé shonnan. Hopi hende nan sistema di defensa ta bou, ora bo no se keda den lockdown, no se keda den yenko, ka afektá hopi hende, kambia nan patronchi di bida. Tin hende por ni kome mas manera nan por mester kome pasobra nan no tin trabou. Anyhow, hopi kos pasando hopi hende. Anto tin hopi kos ku ta ser poné tambe pa kita hende su tinu. Fiesta, futbòl, asuntu kuente gay ku yen ko. Masha hopi kos mes pa desviá nos. Anto kere mishonnan tin hopi kos pasando nos no ta haña tur e informashon ei, pero en todo kaso mester keda buska tambe. So hendenan gusta buska. Pasobra bo mester buska bon pasobra tin hopi informashon eróneo, hopi mentira, hopi engaño ku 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 tur eseinan tumando lugá. Anto e ora ei nos no ta sa kiko ta kiko, kiko nos mester atendé kuné, kiko nos no mester atendé kuné, pasobra nos ta keda tur bruá dor di diferente kosnan ku tin ku a lo largo nos no sa ta kuainan t'esun ku nos tin ku duna mas importansia. Anto e ora ei nos ta bira, manera nan ta bisa na hulandes, nos ta bira slòrdig. Anto ora nos bira slòrdig, kos ta brua ku nos. Pasobra ei hopi hende ta bai nan den krísis straño, hopi hende ta bai nan den diferente kabe, diferente kos. Pero en todo kaso, shonnan, manera nos a bisa, tur e engañonan ei ku desvio, fiesta, futbòl, etcetera, kere mi no tin ku haber ku no kuida si òf stòp di kuida. Por ehèmpel, nan nos a menshoná laba man. Tur hende ta laba man. Shonnan laba man, no? No tin un kos ku tin ke haber ku pandemia ku grip so. Labamento di man ta importante pasobra nos ta pone man hendenan ku ta bai den bus, hendenan ku ta bai den konvoi, òf bo ta bai kamindanan, hendenan ta pone kueko den supermarket bole buta, por ta nèt el a kabi grawatá den roi. Òf el a kabi nister den su man, el a kue e paki juice ei, bole but'é, etcetera, etcetera. Nos ta bai den kon e pasobra hopi hende di, Ambu Greg, bo ta bin ku kos straño tin ora. Pero ta konan normal, cho nan ta hopi bia nos man tin mai bai na nos kara, nos man tin mai bai na nos wowo, anto nos no sa ki kendenan fue unda nan a bin ku nan man, pasobra kere hende ta skabi sali den su auto si e tin gana di grawatá un kaminda ku tin kualke gleuf. Penan ku ta komende bon. Ei den tin bakteria, pasobra bakteria gusta kaminda sukú, kayente ku skur. Esakinan nos a papia nan p'e nan bira konsiente. Pasobra hende bisa, Amo kon bin m'a bira malu? Pasobra nos ta kana pone man. Nos mama a siña nos laba man fe nos nos ta chikí. Nada ke ber ku covid, ku kiko, ku konfushon. P'esei nos ta bisa noshonan e temporada aki ta hopi krítiko, e ta hopi difísil pasobra tin poko loko. No, ata nan a cuminsa pone lockdown cu semi lockdown, caminda nan a cuminsa bisti tapaboca etcetera etcetera. Cu ora bo menciona no brua comprende tapaboca malo si no. Nos a traha mane un cuater video di tapaboca. Nos ta bay sigui papia di tapaboca pero e hendenan cu ta vulnerabel cu ta bira verkoud liye lek cu mai cuente covid. Si bo ta hende cu ta bira verkoud liye, tin hendenan cu ta bira verkoud keda tres tres cuater luna gewoon wek di knockout. Of nan ta keda la na nishi slijm na pulmon nan a bira bon si. Kayente kurpa kesei nan a bai pero e kurpa keda e kurpa ta tarda pa bin bei. Of hendenan ku ta bira malu liye. Komo sea tapa boka nos a papia tambe kora pa oksigená e kurpa paso pesei nos ta mirando amigu amigu Tico a papia di esei nos splik'é nan ku ta pesei nos a Nos a pronostica cu ta bay tin diferente ban bisa diferente casonan di cancer ta bay aumenta. Tapaboca, pasobra ora kita tapaboca no hende ta oxigena curpa. Nos tin cu wak no, el a corta bo nivel di oxigeno dos ora para den supermarket, dos ora para den rey banco, etcetera, etcetera. Ora nos caba nos tin cu Hala na risea di nanishi, saka di boka, maske ta tres pa sinku bia bo ta oksigená, subi bo nivel di oksígeno den bo den bo den bo kurpa. Esei ta e idea. Sho nan tin konan simpel, manera hopi bia tin bia mi ta kere nan ta bisa homber Greg ta tantu ku e kòrda tin homber mi ta yen preokupashon, mi suegra, mi bisiña, mi kasá, mi kiko no. Awel bo ta muri bai laga tur. Pasobra e idea ta ku nos mester ta na tinu ku otro kos si. Por ehèmpel, un kos ta un training masha simpel mes. Ami manera komo mi ta hasi masashi, mi tin hopi konosementu di ta konsiente di mi man. Ta pa loko ta kabi mishi ku hende ki kiko grawatá ya pone no mesora tin ku laba man anto keda konsiente di unda bo ta train e ta bira e ta drenta den bo sistema. Ke men di ta un kos ku nos tin ku train tin konan ku nos tin ku train pero en todo kaso eshonan tin asuntu di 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 laga nos buta e pasobra nos a pone un par di par di kos akinan tambe so tin ata nos a papia di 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 angu Kon nos ta bisa? Di engaño ku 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 notisianan eronio etcetera pa hendenan bai bakuná. Shona no ta tur hende, nos a bisa ku aisema nos ta kontra ni nos ta pro. Kada hende bai pa e kos ku nan ta pensa ku nan a bai nan motibu, diferensia, nan kerensia, nan eskoho, nan situashon ku ta nan ta den, ta ku hende grandi nos ta papia. Ke men Greg no ta bisa no hende no bai bakuná. Buska bo informashon, bai, buska bo informashon, keda sin bai, no ta bo, no ta den Greg su influensia. Un kos nos ta ku e e e e e ta kon nan yam'é? Bakuna bivalente. Bakuna bivalente eshonan, bi ta nifiká dos. Anto bakuba di di bivalente ta e tin keber ke parti di e vírus original Kombiná ku mayoria di nan ta e supvariantenan di Omicron ku ta kousando macha desaster mes. Tin asina tantu nòmber ku nos no ta ni kòrda nan, pero en todo kaso awaki último tin BQ punto un ku BQ punto un, BQ un punto un ku den ougùstùs a bira, ta kon yama e ko? XBB. Sin, esei ta para pa un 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 ko di mitonologia ku tin di Inkanan mi ke sa sin simbal simbelia simbalia. Anyhow e konan ta importante shona. Esaki nos ta esaki ta importante pa nos. Importante nos no ta ku nos virus ta un kos inteligente shona. Nada no ke hasi e ke keda bibu. Ta su naturalesa. Meskos ku si nos tambe nos den un kos nos ke keda bibu no. Tur loke ku ta kreashon di Dios ta buska bida. No kere mi, purba mata un kakalaka nos ta wak ku e ta keda kuri bai bin, pasobra e ta kuri pa bai pa su bida. Nos bai purba mata un vruminga. Ta si no e no no mira nos ta bin e ta muri sin sa. Pero ke mira nos ta bin e ta keda kore pa su bida. Tur kos ku tin bida ta buska su sobrebibensia den diferente manera. Awor, nos ta haña tin variante. Nos ta haña ku nan ta muta. Por cierto, papiando di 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 bivalente, no? Como nos mester wak tambe pa nos no kai den confusion straño, pasobra nan tin bacuna cu ta ta tei semper, tin inyeccion experimental pa nos no brua nan. Pasobra nan puntra bo, señora, bo ke bacuna, meneer, bo ke bacuna? Pa un bai firma ko, anto ba firma e otro. Pasobra Wak bon shona so e idea ta ku nan ami si si mi ta tin ku bai pasa lo mo lo a bisa nan laga mi wak e ampul ya no ta tur hende konosé ampulnan pero en todo kaso laga mi wak kiko tin den ampul kibr'é mi dilanti paso despues bo por hinka awa bo por hinka tur sorti baina den anto e kon ta funshoná asina nos ta bay ta akusando nu hende pero nos lesa ki ta pasando afó ayá. Hasta nan a pasa hende nan un seri di bakuna baku bakuna kaduká. Mi sa ku na Kòrsou tin asuntu ei, pero na afó nos ta papia di dje. No no bisa Greg di na Kòrsou, Greg un di nada. Skucha e ripitishon. En todo kaso shonnan e idea di e e variantenan aki ku ta buska pa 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 muta pa keda bibo etcetera etcetera etcetera. So nos a bisa. Ora ku bo traha un bakuna, un inyekshon, anto pió si ne ta eksperimental, kiko nos ke men ku un vírus ta keda buska p'e keda bibu? O ántes, anto por sierto, a ta otro un lokura no, promé nos sigui, pa kolmo tin poko loko bai lanta poko vírus zumbi, no, poko zumbi, so na ora nos bisa vírus zumbi no tende bon pa nos sa. 48.005 aña pasá bieu. Nan bai lanta vírus nan fe soño ora ku ora ku sneu a kuminsá smèlt. Nos bai drenta den detaye di esei awor aki, pero en todo kaso, kiko esei ta nifiká? E lokonan aki, no, nan ke sigur sigur pa nan bai wak ki remedi nan por traha pa yuda hende. Òf nan ke bai wak ki sorto di ta kieme ku nan? Kon nan ku nan ta armanan biológiko, biokímiko pa mata hende kuné. Anto un kos importante nos tin ku kòrda ta no, ku hendenan ku ta ta biba aki 48.5 aña, 100 aña pasá, si ta tin, so nos no bai investigá esei, pero te hendenan ku nan sistema di defensa ta hopi mas leu ku nos. Awor aki hende ta kome dis no, un ko ku muskita para riba so, Bira malu malu bai intensive care. Ke men di e e e e e e e virusnan zumbi aki no yega kaminda nan no mester yega sea den un arma of den kiko ku nan yega pasobra kere nos pensa nos bisa poko loko pasobra na luga ei nan wak kon nan ta hasi nan ta ah great laga nos ban wak laga nos bai eksperimenta virus ku ta kana riba lombi dinosaurio en todo kaso shownan hopi kos ta pasando nos ta bai drenta den eseinan. No, pero apesar di ku hopi kos ta saliendo na kla relashoná ku kuente bakuna, nos ta haña hopi invitashon di tur moda pa bai sigui bakuná. Shona no ta tur hende por bakuná, no ta tur hende mester bakuná. Kòrda bon, nos tin ku evaluá kos, no ta asina kos ta bai. Kòrda bon nos a bisa, nos no ta pro, nos no ta kontra, kada hende haña nan den nan situashon, pero. Te hasta e hendenan ku a bakuná òf no a bakuná tur mester kuida i nan no sta. Nos ta papiando general pa tur hende. Ke men di si bo a bakuná òf bo keda sin bakuná no ta nos asuntu. Nos asuntu ta di duna informashonnan válido, konkreto pa yuda e hende den tur aspekto. Einan nos ta. Ke men di ki ta pasa? Tin diferente edat, tin diferente kambio hormonal, tin hopi hende ka usa diferente tipo di remedi. Un bek nos ta wak si nan manda un par di kos akinan hopi interesante pa nos komparti ku nos hende aki na Hulanda. Sí, laga nos di laga nan wak esaki. Sí, kita na Hulanda tur kos ta biniendo afó. Ke men di esei ta nifiká saliendo na kla. Danki pa e aporte. Paso shon ta koko Greg ta para inventá. Tin poko kos no ku nos ta investigá tin ora no. Nos tin gana di papia nan mes paso bo ta tende kon bo por tende asta ku bo ta rasista. Kere mi shon nan paso hende te ora ku nan ta na plenchi tin ora. Anto ku nan mira e horka, anto ora nan ta bisa, Ata, nan ta bai horka mi. Anto nos ta papiando di kuente bakuna soshonan, nos ta papiando di, paso tin ora nos ta mira hende den e mesun epoka aki, legu mas esun te bakuna, hende komiendo poko kos ku ta bai knockout nan sigur. Nos a papia hopi di tripa, hendenan ta manera ku nan no ta kuida tripa, nan ke kuida nada, anto e ora bo ta bira malu sin falta pasobra nos sistema di defensa ta bai abou. P'esei nos keda papia mas tantu riba e parti di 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 prevenshon aki atrobe, pasobra ora bo nos ta e programa ta prevenshon real ku nos ta presenta den nos programa Ban Mas Profundo, no? Anto tur djabierne tambe na radio nos tin nos programa Prevencion Real. So nos ta kere hopi den prevencion, pero sho nan tin hopi cos ta pasando. Si nos bai bek riba e parti cu nos ta bisa virus ta inteligente, nos a bin cu cuenti hor cu salu, nos a bin cu cuenti stoom pa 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 ora e virus incuba den nanishi. En entretanto, sho nan aki nan nos a papia no maske ta coy hende a man hende tra. Pero nan mester usa ingrediente di Dios. Anto e ingrediente di Dios ta nifiká ku e tin inteligensia den dje. So Biblia no bisa ay no mai hende a trae kos ei, ta kos di Dios. Sho nan wak, e mai hende no por inventá, mai hende no por krea. No brua krea ku inventá. Laga nos, esaki ta manera un chiste no, pasobra ta tin poko, mi ke bis'é un biaha kaba, poko sientífiko di Ambo papa Dios bo sa bo ba ku penshon numa paso nos mes ta kria baby nan a yega dje leu ei ku nan ta kria mucha por sierto nan ke bai muta mucha tambe genetica di mucha no sa bai den esei awaki en todo caso nan a kohe lodo bruhe kesaki bruhe kesaya pase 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 e yu a haña bida kuminsa yora papa Dios di ku nan hopi bon cientificonan hopi great pero e biaha aki usa bo sa mes lodo. Esei ta nifiká ku ora hende kuminsá kue koki, kue koya, e ingredientenan ketu bai ta pertenesé na divinidat. Pens'é profundo pa nos sa ki Greg ta papia, shunan. Anto ora nos ta papia di esei ta nifiká ku si nos nos ta investigando esaki, p'esei nos ta papi'é. Si e vírus ta keda inteligente, anto nos ke sa nos ta hòri garganta ku so tanten ku nos ta ku método bieu, e vírus ta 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 p'esei nos bisa e ta muta, e tin inteligensia kon e ta keda bibu. Anto ke esei ta nifiká? Nan ta kuminsá bira resistente. Laga nos duna un ehèmpel. Ki ta nifiká bira resistente? Hopi bia nos ta haña un kondishon ku nan ta bisa nos nos mester usa antibiótika. Ta bèrè? Hopi bia ora ku nos no kaba, ta p'esei dòkter ta bisa bo kaba tur. Anto hopi bia tiene nan ku ta disdi ku nan no ta kaba tur paso por ta nan a kuminsá bira asta malu paso ya esei tin hopi kos kuné nos por desviá wak nan tin bia no ta miligram tin bia no ta no ta esei mester esei ta ko hende ta bira malu òf su kurpa su sanger su tipo di sanger no ta bai ke antibiotika e ta kuminsá sinti e ta haña habrimenti barika dikon e ta haña habrimenti barika paso antibiotika ta desbalansá nos nos bakterianan ku nos mikro mikrobionan den nos tripa. Anto ki nos ta haña ku entretante kurpa ta keda bira swak. Ke men di antibiotika mes ta un djekonan ku ta knockout nos, ta unu. Pero nos ta haña ku si e virus sigui muta, no, mesko ku e bakterianan ta bira nan por bira resistente den nos tripa. Nos ta haña ku e vírus ku ta muta i tambe ta bira resistente. Ke hubo, kòrda bo, nos a bisa nos ta investigando, nos no sa. Ke hubo si e kuminsá bypass nanishi, bypass garganta, bai stret pulmon? Ki nos ta hasi ora ei? P'esei nos a bisa kuida e pulmon, pasobra tin hende ku e parti abou di nan pulmon ta morto, pasobra nan no ta hasi ehersisio. Chona, nos ta papia di kurason, nos ke nos ke pretendé nada no, no. Nos ta basta pretendido caba di di hopi aña, ke men di pretenshon, o bo pretende hopi no, no, pretenshon ta bira un koi kens, ke men nos no tin nodi pretende mas, la moda di bisa, pa splika, pa splika bon. Loke ku si ta interesa nos, ku nos tin informashon ku nos ke komparti, nos ke pa hendenan kuminsa move, tin ora nos mes ta neglisha pasobra nos ta keda ke programanan aki no, prepara yen ko keda wak hende malu no, Nos tin ku nos mester ta skèrpi pa nos mes no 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 deskuidá nos kurpa. Pasobra bo ta keda kuida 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 hende, despues bo mes ta deskuidá bo kurpa. Nos tin wak pa nos ta skèrpi riba esei. Pero en todo kaso, shonnan, e parti abou, nos pulmon tin tres glóbulo, e parti abou, e parti ariba, e parti meimei. Anto hopi bia nos no ta usa e parti te te abou. Paso, por cierto, esey tin que ver cu algo psicologico tambe, spiritual, cu door cu nos ta rechasa morto, no henden ke muri, anto esey ta pone ya caba cu nos ta hala rosea mas ariba, incluyendo stress cu tension cu tur eseynan, hopi bia tin hende ta hala rosea te ariba, p'esey tin ora nos ta haci sneak. Paso nos no ta usa henter nos pulmon, e kurpa ta buska airu. Si nos yora, paso tin hendenan ku ora nan yora nan snik. Nos papia hende hende ka yora. Nos papia hende di hendenan ku tin ku usa nan pulmon kompleto chonan. Ta p'esei bia pasá ta tin hendenan ka bai enkubá guli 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 tubu. Paso ta esei ta loke ka pasa. Ke men di hopi bia nos tin ku wak, por sierto nos a nos ta bole bisa e pida aki, nos mira e potret aki laga nos but'é. Paso tin hendenan ku mas kondishon shonan. Ke men di nos tin ku kuida e kurpa den su totalidat pa si kiko ku ta ku bin nos ta prepará. Nos a papia awor di hendenan ku ta kome muchu salu, otro ta kome muchu suku. Nos kurpa mester tur e konai shonan. Nos no por kita tur. Pero nos sistema di defensa no tin ke ber ku e por wòrdu suprimí dor di otro kosnan tambe. Ku ora bo nos a bisa tin hende ku suku, hende ku preshon, hende ku asma, hendenan ku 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 apnea, diferente kos. Ke men di hopi hende tin tin kondishon ta p'esei no ta tur hende ta bira malu na mesun grado, tin hende ku no ta bira malu mes. Nos sistema inmune tin su memoria inmune. Ante tin e tin e tin su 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 nos si nos wak bon do un dos manera tin ku hende por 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 subi nan um um Manera di defensa ta ku si nos ta kuida, anto si un hende kaña e virus kaba, su kurpa tin e memoria, anto esei ta pone ku ta sigui graba sierto virus, anto por ta bira menos malu. E di tres ta parti di inyekshon. Pero e kurpa mes tin dos manera ku tres defensa. Nos ta bai den esei despues. Awo, tin hopi hende ku tin un sistema di defensa ku ta hopi swak. Ke men di, esei ta nifiká ku tin un manera ku no ta aseptabel i no ta sostenibel. Pió ainda, si nos bai den partinan ku tin kondishonnan ku tin ku ber ku pulmon, òf manera nos ta bisando ku nan tin nan ku nan kapasidat pulmonar ta hopi abou. Ke men di hopi importante, so bon tin hopi kos relashoná ku pulmon, pasando relashoná ku tur mutashon, etc, etc, etc. Hopi bia, awor nos bisa nan no ta bira malu na mesun grado, ta p'esei den prinsipio, dor di e dos kosnan aki, sistema inmune abou, ku otro kondishonnan ku ta tin hopi hende fayesé, paso te ora e virus a drenta e ta mas fuerte. Awor aki tiki tiki ta adaptá, pero ta birando mas inteligente. Esei ta nifiká ora tin otro kosnan, prinsipalmente relashoná ku pulmon, pues ta kousa hipoksia. Hipoksia ta ora nos keda ku falta di oksígeno. Nos no tin nivel di oksígeno aseptabel pa nos por hala rosea na drechi. Ta nifiká ora nos tin ku kuida tripa, nos tin ku kuida pulmon. Di mes henter kurpa, pero nos pone un tiki mas enfoke riba e parti di tripa ku pulmon. Anto awor bon nan, no, asuntu di quick fix. Kiko ta un quick fix? Hopi ta kaba, nan ta kaba paracetamol, Calpol, ku mi sa kua remedi mas. So nan no ta bon pa handle síntoma so, paso nos ta kita e oportunidat fe di kurpa pa e por haña e memoria di e sistema inmune. Hopi bia ora na sakamentu, ya kaba ke bai botika pa bai para sakamentu, pa e kos ta desagradabel. So nan e kurpa ta sakando loke ku no ke. Ora ku nos haña habrimentu di barika, no bai kore para habrimentu di barika. Ora ku nos mira ku el a pasa 3 dia, bai dòkter. Pasó 3 dia ta hopi, kurpa ta pasa 3 dia fásil, òf por ta fòrsá te 5 dia. Pero e kurpa ta saka kos ku no mester pa e krea un balansa. Tantu hende tin ku bebe awa, usa sierto vitamina, kambia su komementu pa su kurpa no deshidratá, anto pa e kuida su sistema di defensa pa ta fuerte, pa tin komponentenan ku ta yuda kos, anto pa nos usa acidophilus. Hopi bia nos tin ku wak nos sistema, nos estado emoshonal tambe ku nos tin na momento ei. Paso awor bon nos bisa e estado emoshonal ta benta tur sobrá di kurpa abou. Ke men di hopi importante shonan. Kere mi grandi nan ta bira malu, ne ke wak tin mucha bata nister no 3 meter, 4, 5 meter lewende pega. Te ke sei. Ke men ta nifiká ku nos ta birando gewoon swak. Anto esei tambe nos ta traha un video di kon tin ku vakuná mucha. Paso nos ta kòrda kon nos ta subi palu. Mira kico nan ta na mango no. Kua bai laba, kua bai kas bai laba mango. Ta den flaneba ta limpia koi kome. Ta nifiká ku bo ta guli poko bakteria, ante kurpa ta adaptá. E sistema di defensa ta adaptá, adaptá, adaptá. Nos no ta bira malu antes. Asina fásil mas manera awendia nos ta bira malu, muchanan ta keda paden henter aña sin haña poko solo riba nan kurpa. Por sierto, solo tambe. Solo tambe ta un kos ku ta yuda nos balansá bakteria riba nos kurpa shonan. Ke men hopi importante pa nos ta na altura di diferente kos. Pero nos ta bai trata tur eseinan den parti di nos sistema di defensa, paso kere mi nos ta bai tin nos ta bai hopi profundo riba e partinan pa nos mira kiko nos tin ku apliká. Kiko nos tin ku apliká pa yuda e kurpa aki pa ta mas fuerte kada dia. Por sierto, awor bon, nos ta bisa kada dia, no lubidá ku nos ta bisa e kurpa aki ta keda manera un 8 siman sigur promé ku e um, um, yega na su piek di su sistema di defensa apropiá. Pasobra hopi bia nos tin asina tantu defisiensia, desbalanse, tóksiko den nos kurpa, asides. Manera hopi hende ta yuna, amo Greg mi mester kome mi ta muri. Shona mi ke ke sa mi ta pisa shen piku kilo tin bia tin bia no mayoria bia mi ta kome un bia so. Kuminda kayente. Un bia so. Kupa ta bai bon bon. En todo kaso shonan por sierto esei tambe Pasobra mi ta manera mi ta tende den mi kabes, Ambo Greg, abo por e? No, nos tur por e. Greg un bin fe mars. Ki ta e problema? Ora ku nos kustumá di hasi ayuno òf nos ta kome tiki, e kurpa ta kustumá usa su reservanan. E ta bai usa sierto otro mekanismo, por ehèmpel di den e igra, usa vètnan di otro manera. Pasobra e kurpa aki tin un diseño den dje ku ne ta diseñá pa sobrebibensia. Ke men no ta muri esnet di pasobra nos a salta un do tre kuminda. Te hende ke sa nan tin ku keda kome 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 kome, anto kome ku robes tambe. En todo kaso shonan ke men di e mekanismo aki, por sierto e mekanismo aki di defensa ku nos ta papia di dje, e tin su sistema tambe ke ta yuda nos pa nos no haña Vèt na igra. Hopi hende ku vèt na igra. Shona nos kurpa no por traha bon si nos tin vèt na nos igra. Ke men di esei ta bon pa nos sa. Anto hopi hende ta tarda pa kura, pa bira bon. Pasobra si nos tin vèt na nos igra, nos ta tarda mas tantu pa bira bon pasobra e igra ta responsabel pa masha hopi kos mes ku nos tin ku atendé p'e kurpa keda su balans pasobra ta nos igra ta filtra nos sanger. Mi ke sa, mi ta ni kòrda ki programa nos a trata tin ora, pero mi ke sa nos a trata henter e parti di tripa aki tambe, di igra aki, ku tur su baibennan pa hendenan por sa kiko tin ku hasi. Awe nos a menshoná alimentoshonnan, pero nos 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 sistema di defensa por tin tres desbalanse tambe kuné. Por ta traha defisiente, keme ta pober, wende ta tarda p'e bin bei, òf e ta traha muchu purá, anto e ta usa muchu vitamina, enzima ku mineral, keseinan, òf e por kuminsá ataká su mes. E ainan nos a kuminsá papia di kondishonnan outoimune ku tin keber ku T-sèl, ku B-sèl, ku sitokina. Ku tur e konan ku no ta importante pa paso nos no mester ta dòkter, pero nos ta bai papia di sitokina si, ki ora e kurpa ta kuminsá a produsí sitokina, anto kon bin relashoná ku parti di sirkulashon ku bakuna ki sitokina tin ke ber. Pasobra ta defensanan di kurpa shonnan, pero si nan kue desbalanse nan ta ataká nos mes. Ta esei ta e problema, e kurpa ki su diseño ta asina perfecto, ta p'esei ora nos computer, wak nos ta nos ta bai riba un kontiki mas simpel, nos den hende su kurpa tambe ta manera un computer. Ora nos bai mas simpel papiando di computer, nos ta haña ku e computer mes ta kuminsá paga, e ta slow, e ta hasi yen ko te ku nos tin ku sea kumpra computer nobo, Of nos tin ku bai kamindanan ku hendenan tin antivirus ku yen ku mas. Einan nos ta bai. Kurpa aki tambe ta hasi mesun kos. Si nos no kuid'é, si nos no kuid'é, anto e tambe tin su manera ku e ta sali fo'i balans, anto e ta kuminsá nòkel. Pa nos splika fásil. Awor, kon bin e ta kuminsá nòkel? Nos a papia di diferente komponente, manera hopi kosnan ku nos a mira dianan aki, si nos a bin ku e programa akinan. Ekseso di suku a bira un kos ku hende no tin rèspèt p'e. Nos a nos a bisa nos ta bai trata un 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 mi ta kere ta bira manera un dos seri trobe di di asuntu di suku pa hende ta konsiente kon suku ta nòkout nos kurpa, kon e mekanismo, kon e ekseso ta traha, kiko ta hasi ku e kurpa. No e pankreas so ku bo paña suku ke konai. Hopi kos mas ta pasa te asta ku nos selebre. Bakterianan den nos tripa tin i nan ta gusta suku en bòl. Ta esei nan ta gusta pa nan biba. Ekseso di karbohidrato tambe ta bira suku. Kita karbohidrato, kòrda bon shona, nos di ekseso, no pa no bai kome karbohidrato. Paso tin ora mester papia bon pa hende komprendé. Pan, aros, batata, yuka, yams, okumo, spagèti, makaroni na ekseso. Ora ku e kurpa kaba hinka e glycogen, glycogen ta un tipo di suku ku e kurpa ta metabolisá, ora meta, meta, digerí karbo, ora nos digerí karbohidrato. Anto esaki ta bai warda den nos múskulonan pa nos haña energia, anto ku un reserva den nos igra. P'esei nos bisa hende ta muri di hamber fásil. Nos tin reserva den nos igra. Awo esei ta reserva. Ora e kurpa a haña glucogen, glikógeno, tur kaminda ku mester haña ku el a yena reserva. Ta bin awo ku tur lokual ku tambe mas ku reserva, laga nos yama ku ta basha afó. Ora e basha afó, e kurpa aki no tin saber di benta kos ku mester afó. Ke ta kuminsá hasi? E ta kuminsá kambia e glycogen ward'é komo vèt. Pasobra ta bai riba un otro reserva. Ta p'esei e bernan, ora nan bai inverná, nan ta kome, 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 kaba nan ta drenta nan kueba keda un par di dia den sin muri. Pasobra asina e kurpa di hende tambe ta funshoná. Ke men komo nos kurpa no ta benta kuminda afó. Anto e ora e ta bai warda. Shon awa ku nos nos a kuminsá trata un par parti di kiko ta hasi kurpa swak pa nos hendenan kuminsá komprondé kiko komementu pa loko tin ke ber. Komementu pa loko ke men muri ku style. Nos a hasta trata den e partinan ku di tripa kon un hende ta kere menshoná nos ta wega nos ta hasi tin hende ta koba nan graf ku nan djente pero nan no ta mir'é. Pasobra tin poko kos ku no ta koi kome. Nan ta mustra kuminda, nan ta smak dushi tur kos, pero no ta kos. Tin kos ku tin kos ku mi personanan ta kome masha tempu masha nan. Tin ku nan ku ora nan pone nan bo e microscope, no, ku bo mira kiko tin den nan, kiko por krese den nan, kiko por kria den nan. Nos no ta kome kon ei. Ta p'esei ántes ta tin kuminda fresku. Karniseria ta tin karni fresku. Hendenan ta ta tin hopi koko nan ta kria maske ta den un baki den nan kanti kas einan. Berein ku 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 un par di tomati einan ei pa nan a kome tardi den nan pan. Anyhow yen ko bon. En todo kaso pa nos bai bek riba nos karbohidrato pa nos komprondé ekseso. So nos a pone nos a pone pa nos papia di suku ku karbohidrato. Na promé instante pasobra ta eseinan ta e kosnan ku nos a mira ta mas mas ingerí, ku ta ser mas ingerí. Anto, ki ta pasa ku karbohidrato? Ora nos kurpa kambi'é zèt'e òm, anto e ta ward'é pa vèt. Kiko ta sosodé? Am nos ta haña vètnan kamindanan nos ku nos no mester haña pasobra tin e ta kuminsá mira nan na barika, na saipis, na pechu. Esenan ta e partinan ku nan ta yama vètnan supkutanio. Supkutanio ta nifiká boi kueru, anto awe bon ta bin. Tin vètnan ku ta kuminsá krea ora nan, esei nan studia e mekanismo ki bon no, so wak e kurpa mester dje e glikogen. El a yen'é den e múskulo, el a yen'é den e igra. Ok. Awe el haña esun di mas. El a kuminsá yen'é boi kueru, boi kueru tambe yena. Pasobra ora ku hende su boi barika i no tin bia ta keda bai poko poko, pero e kurpa tin otro tipi vèt ke ta almasená. Laga nos usa e palabra ei. Unda mas e ta almasená na esakinan nos no ta mira. Tin hende delegá, no? Ku tin masha vèt supkutaneo. Esakinan nos ta yama nan vètnan intraintestinal. Ta vètnan ku ta keda meimei nos órganonan ku den nos ku den nos tripa, laga nos yama esei nigga awor aki, fásil papia, nos den nos shirishirinan paden ei. Anto ora nos haña vèt den nos shirishirinan paden ei, nan ta kuminsá bai den nos sanger, anto vèt den sanger ta nifiká mal sirkulashon. Mal sirkulashon ta nifiká desbalanse di henter e organismo. Desbalanse di henter e organismo ta nifiká kurpa ta kue kòrsluiting, anto kurpa kue kòrsluiting ta bira keda vulnerabel pa haña tur sorti koko bin. Nos no sa mas kon nos ta splik'é, pero en todo kaso eshonan esei ta e koko ta pasa. Ora nos ta keda kome kome pa loko anto tin e ta kombiná karbohidrato ku kona i suku, limonada, juice nan kopi suku etcetera. Ke men suku ku karbohidrato ta esun ku nos a mira. Ta ser mas tantu inherí, despues esun ku ta sera e triangel ta vèt. Hopi hende gusta vèt, vèt ta kome dushi, nos a papia den tripa. Dikon e kurpa ta pidi tantu vèt? Nos kurpa no mester tantu vèt asina. Pero dikon hende gusta kome vèt? Nos tin ku bai tripa e ora i nos ta kòrda bon nos a bisa e bestianan, e animalitonan. Nos no pone niun pa nos mustra wak eso, nos ta bin ku otro programa. Animalito, laga nos wak si nos ta haña un djes na moho, si e ta un di nan aki. Esaki, esaki tambe ku e fama. Esaki ta un di e bichitonan ku nos ta haña, no ku ta pone nos kome porkeria, eh, den nos kurpa. Pasobra nan ta manda señal, no? Ta p'esei ora un hende haña menstruashon tambe, ke haña desbalanse hormonal, e ta haña trèk pa kome suku, e ta haña trèk pa kome salu, prinsipalmente suku, òf e ta kuminsá kome hopi, òf tin hende haña komementu emoshonal. P'esei tambe ora ku nos haña sierto emoshon, e bestianan ta haña sierto señal, nan ta laga nos kome kos. Shonnan no ta wega nos ta hasi. Tin hendenan ku nos a rekomendá diferente bia den tur e tempunan aki, ku diferente kondishonnan ku nan ta haña pa nan limpia tripa. Tin hendenan ta keda mek macha hopi me manera komo si fuera bo a manda nan bai mata nan kurpa. Hendenan ta keda bira rònt. Shonnan nos ta limpia tripa kasi tur siman. Mínimo un be pa luna, anto por ta máksimo kuater òf sinku, pasobra ora nos lanta loko nos ta hasi kos henter siman. Ah, henter siman no, tur wikènt. Ante ta bayendo bon bon pa dies pik, binti piko aña kaba mi kasá. Ke mende nos no ta bai manda hende hasi kos ku nos no tin eksperiensia di dje pasobra nos a google. No, tripa ta importante pasobra si nos no kuida tripa keremi nos ta bira malu. No, kendenan ku no ta sigui e programanan, kòrda bo nos tin un seri di kuater video ku nos por wak tantu, leba nos buta esaki, nos por wak tantu riba kanal di Greg Martes, tambe página YouTube di Greg Martes, pendenan ku tin Facebook, por wak e serinan di tripa ku nos a traha. Ke men di nos por wak ku nos ta wak eseinan, ya nos ta sa mas di tripa. Shonnan, e idea ta tambe ku ora bo nos a bisa, pasa e konosementu over pa e hóbennan. Nos ta pidi e koi tur ora di kurason, pasobra e hóbennan ta asina desorientá, no? Nan sa me ki nan tin ku kome, anto no papia ku hende laksante mes ku nan. Pasobra nan kustuma anto nèt e nèt nan ta kome junk food, fast food, ku ta keda pegá den bo tripa, drenta den e nachinan de tripa, anto nan ta vulnerabel, vulnerabel. Tin poko hóben, hóbensito ku tin preshon, nan tin suku. Hopi hende, hopi mucha ku suku. Ki mishi mucha ku suku? Mucha no por haña suku fásil, a ménos ku ne tin un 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 kos, un un predisposishon straño, òf e mama na barika hasi hopi desareglo, bebe alkohòl, keda kome suku pa loko, ke mucha a muta bin malu, ku nan ta pone den kuveus. Esei ta e mama su falta paso e no ta ta sa nada di kuenti prepará pa barika. Si tambe no tin un video di dje, no ni kòrda ke mi preparashon pa prokreashon. En todo kaso, shonnan, e ora ei esei no ta e falta dje mucha. Pero mi ta kòrda dia nos ta mucha, nos ta kore baiskel despues di traha huiswèrk, kore na pia, subi seru. No, mi mes ta di bario Santa Elena, nos ta subi seru di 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 Seru Pretu. Shonnan, nos ta, hopi hende ta pasa mira Seru Pretu, kon altu e seru ei ta. Nos ta pa pasa e seru ei, pasa djaya banda bai landa na Carmabi. Subi palu henter dia ku e mango ora ta tempu mango. Ke meni nos ta move, no mi ta kòrda te hasta te awor nos ta kome ku hende kuminda chines, pero nos ta kumpra kuminda chines lapi sèn, sinta na bòrchi boi palu lapi sèn kumpra kuminda chines kome. E vètnan por keda den nos kurpa. Nos ta kore bai ta ta tempu ròl bugi. Kore ròl bugi no fei mèrdia te nochi bin kabe en sota. Ki nos ke bisa? Kon un mucha moviendo su yangadó tantu poña suku? E no ta normal, shonnan. Ke beni kon ki mishi mucha ku suku, ku preshon, ku koresterol? Te ainda no, mi tin hopi tempu den e asuntu aki, pero nos por kabi kome den e no ta drenta Greg su sesu. Pasobra nos no por prosesá kon mucha tin e kondishonnan básikonan ei ku hende grandi ta haña na macha hopi edat mes. Suku, preshon, koresteròl. No ta normal. E muchanan no ta move. Nan tin mucha ku mi asta miedu di bai den solo. Nan ke sa nan ta nan ta. Nan ta nan ta smelt. En todo kaso, hende grandi bebiendo ekseso di alkohòl, tin mucha tambe ta usa alkohòl, anto tambe na ekseso. Einan nos ta wak tambe hopi bia, no, mucha ta bai bai skol fuma awor. Anto kesa ta baña no, hopi bia mucha bebiendo alkohòl dor ke ta den su noshon alkohòl e kesa ta baña tin. Pero e ta ripará ku despues jefrou a lubidá di, sea jefrou òf mener ta lubidá i pone e ein òf e ta pone e nul so. Ken sea bo ta haña e nul òf bo ta haña ein, bo no ta haña nan dos a bin huntu. Esei e mucha no ta komprendé, e ta fuma no. En todo kaso shonnan, hopi mucha, hopi es nos tin duele di muchanan hom. Nan ta tur desorientá ku tin. En todo kaso shonnan pa nos bin bèk riba nos asuntu, nos a menshoná alkohòl pasobra alkohòl tambe ta den un dje kosnan ku nos kier a nos kier a menshoná ku ta nòkout nos sistema di defensa. Dikon? Pasobra suku tambe nan ta traha alkohòl ku su su alkohòl ta derivato di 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 kaña. Ke mei nan nos ta wak ta hopi suku trobe den e kurpa anto Hopi bia tur e asuntunan aki, aparte di neglishá tripa, keremi hopi hende neglishando nan tripa ku ta e rais di nos kurpa. E di dos, mi ke sa ta e e di dos òf e di tres tin un kuenta e rais di kurpa. So kòrda bo no, sho nan sa keda kòrda tur e videonan ei nan nan nòmber. Nos tin hopi video ta bai kaba, un shen i piko video, no ta keda kòrda nan. En todo kaso sho nan, e neglishamentu di tripa ei ta un dje kosnan. Anto hopi bia, manera nos a bisa hoy, hopi di nos no ta hasi sufisiente ehersisio. E kurpa ta diseñá pa hasi ehersisio, ke men di pa nos por regulá diferente kosnan dje kurpa aki. Ehersisio pasobra e ta tene nos adernan fleksibel, e ta tene e kurason, pasobra kurason ta un múskulo, shonnan. Pendenan ku no ta ta sa. Kurason ta den un ta un muskulo e ta, anto tin ora tin konan ku nos mester kome, prinsipalmente nos mester kuida nos tripa chikitu, pasobra tripa chikitu ta kuida kurason, komiendo hopi fruta ku berdura, ku ta fruta tin 70% awa, anto nos berduranan ta 70% awa, fruta ta 90. Anto esei ta yuda pa nos tin awa den nos tripa. No ta meskó ku bebe awa, shonnan. Kada un tin nan ruta diferente, kada un tin nan ta ser digerí di otro un forma. En todo kaso, aparte di neglishá tripa, tin hopi hende no ta bebe sufisiente awa, paso awa ta nos manera un remedi di nos. Wak awa laga nos ta tin un. Un lema akinan, laga nos buta esaki. Akinan. Nos alimento ta nos remedi, nos remedi ta nos alimento. Esei tambe ta kòrda nos ta tin ku nos ta buta pa nos hendenan wak einan. Sí, shonnan, pasobra ki ta pasa, keremi, shonnan, nos ta mira kon tin hopi hendenan, foral hendenan ku ta di ambientenan nokturno. Hendenan ku ta di anochi ta gusta kome ko. Menen por ehèmpel no, un hende su kurpa ta buska p'e drenta den su sosiegu, e ta drenta den otro un gir, e ta drenta den otro un spit, e ta drenta den otro un metabolismo, paso su kurpa, e kurpa outomátikamente ta kuminsá hasi kambio ora solo baha, so nos keremi nos ta hopi konektá ku solo tambe, aparte di luna tambe, e kurpa ta kuminsá hasi kambio pa e bai relahá. Pa e bai drenta den su drumimentu. E kurpa no ta diseñá pa dia dos or, un or, dos or, tres or dja di mardugá pa e kuminsá mula batata frit ku hamburger di kiko di kiko di kua. Anto ku tur e konan ku ta buta nos keda bòlta nochi ei anto lanta meinta yen yen hamber. Dikon nos ta lanta meinta ku yen yen hamber? Pasobra e kuminda no a digerí. E kuminda pasa yen stage forbij, anto mainta nos ta yen yen hamber. A menos ku nos ta hende ku nos sa ku nos kome mardugá, nos ta bai keda baila, gosa, keda lantá, sikiera tene kurpa lantá p'e hasi su su otro trabounan. Ora bo no sa manda hende bai kome mardugá keda lantá. Esei ta hendenan ku tin ku keda lantá pasobra si bo ta bin kasá, kansá fo'i baha warda, anto bo pasa kome un trùk, no. Anto bo tin subi kama drumi, esei ta desgrasia bibu p'e kurpa aki. Anto si nos hasié un bia, dos bia, no ta nada, tin hende tine den nan rutina di bida. Kere mi, anto asina nos a bira malu. Shonnan, mi ta kere nos a bai trata e parti di sistema di defensa aki, pasobra ainda nos tin keber ku solo konekshon di tera, e parti emoshonal, no? Pasobra miedu, inseguridat, angustia, tenshon, strès, tin hende ta biba den soledat, otro ta biba den tristesa, nan sa kon ta sali fi dje, etcetera, depreshon, etcetera. Por sierto, papiando dje seishonnan, laga nos wak ku nos tin akinan ya nos ta rekomendá hendenan tambe, pasobra akinan nos tin ku papia un poko tambe di servisionan ku nos ta duna. Shon akinan nos por wak, nos wak ku nos por buta esaki. Nos ta duna servisio tambe, nos por yama 694 2363 pa hendenan ku problemanan familiar, problemanan di pareha, pa tenshon ku strès, karensia di pas mental ku pas interior. Shon nos a menshoná soledat, no? Asta hendenan ku ke papia desogá un tiki ta kos profeshonal nos a papia di dje shon. Un ta kuente ku ariba ariba. Anto nos ta yama 694 2363 si bo mester maske tende pa bo papia kuné, kòmbersá, traha bo sita, no? Di hóbennan no papia mes. Hóbennan ku tin diferente problema tambe nos ta yama mesun number. Hendenan ku tin trauma, miedu, soledat, depreshon, en todo kaso tur loke ku ta e kosnan emoshonal ku nos ke yega na e orígen, e faktor kousante. Pasobra si no nos ta keda riba Xanax ku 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 Lexotan ku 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 por sierto eseinan tambe tin sierto desbalanse ku nan ta krea den nos sesu, anto nos ta krea dependensia. Shona wak ora un remedi ta kousando dependensia pa e kurpa, esei no ke men ku nos a kura, ta un ilushon. Nos ta bezig ta atendé ku e síntoma, anto hopi bia ora no tin e remedi òf e hende kon nos ta bisa òf ban bisa laga nos bisa un dje dianan aki bin kualke un dje guera strañonan òf kiko ta nos ta haña remedi aki banda insulina por yega shona nos tin ora nos ta pensa nos ta biba asina fásil no nos tin ku kòrda ku tin sierto kosnan tambe no ku por sosodé nos mester mentalmente nos mester ta un tiki un tiki mas prepará anto hopi bia. Sí, aki nan den dice nos mango. Mango ta hopi suku. Mango ta suku. Bon pregunta. Pasobra nos a be ta ta lesando un par di kos. Shownan um, frutanan ku ta suku, um, no, nos ta gusta, nos ta gusta e preguntanan aki tin ora òf e remarkenan. P'esei nos ta gusta interkambiá ku nos hendenan. Pasobra nos a haña modo di amplia rei ku nos ta gusta keda papia manera lora loko. Nos tin ku explica. Shownan wak hopi biano, mango, mespel, druifi, frutanan ku ta suku, hendenan tabata kome nan pa nan sali kuminsá kana bai bende nan merkansia, pasobra nan ta haña nan ta haña energia fecha ku nan. Awendia hende ke kue sinku seis pone mango den baki sinta kome den TV chair. E kon no ta e kon no ta fuese nos ta keda bisa e nan ta mata nan kurpa ku stai. Sho nan wak bo no por kome bo ta kuminsá haña slijm no hende ta kuminsá haña slijm ah mi mi tin bai dòkter pa mi mira ta kiko ta kon bin mi tin tantu slijm asin den mi pulmon. Pero bo por sinta kome frutanan ku tin hopi suku anto no kim'é despues. E idea di kome fruta ta pa bai traha den kurá òf pa bo kome fruta na límite. Manera por ehèmpel, e kurpa no ta tuma sinku mango, kome dos no. No, pero ta asina dushi ku ta ku ta ku bo ke kue bo baki pone keda chupa mango, chupa pipita ranka kabei. Anteori nos ta haña nos ku slijm na pulmon ku yen kos straño pasobra e idea ta nos ta tin ku traha den kunuku, nos ta tin ku kana di tera kòrá bai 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 viaduct, nos ta tin ku hasi hopi kos no, asta no nos ta mir'é, asta mira aki, asta esaki, asta esaki nos ta mira asina na den pelikula, nos ta mira kon ai komo chiste no, pero ta kon nan ku nos ta mira e faraonan. E faraonan ta kome druif nochi. Awo dikon nan ta kome druif nochi, bebe biña? Paso nan ta bai drenta den akshon ku shon. Anto ora nos drenta, ora nos papia di farao, farao tin shonnan. E tempunan ya, épokanan ya. En todo kaso, e ta kome druif nochi, paso e propósito ta otro. Si no tin, no tin ku siña komprondé kon aki nos keremos, te sei nan grek ta asina, no keremos tin ora nos ta disparsé, no? Pa nos bai lesa, pa nos sa kos, pa nos mes, anto ora bai nos bon, nos gusta kompartí ku próhimo. Keremos nan. Ke men di frutanan ku ta manera bakoba, mespel, mango, druif, ke sei nan, nos tin ku kome nan mainta trempan, stoma bashí. Anto dependé kon nos kurpa ta funshoná, tin sierto frutanan ku dependé na kaso, na situashon, nos por kome nan atardi bai ku nochi. Eh? Manera patia tin muchu awa, ta laga nos keda oriná, hopi, tin hende anto ta tur hende. Pero nos por kome manera kiwi, nos por kome un pida milon, nos por ta dis pa kita hamber, pa nos por drumi anto lanta kome mainta, nos no ta kita hamber ku un moro ku spareribs, ku rab'i porko ku hopi sous. No, esei ta un kuminda. Esei ta un kuminda. Nos no ta kita hamber ku esei. Kita hamber ta nifiká un tiki muesli, un tiki papa, pap'i maishi chikí, un kòpi chikitu, un tiki sòpi, un pida fruta, asina, ta dis pa nos drumi, pa nos lanta mainta, anto nos ta saboriá un bon desayuno. Nos no ta kita hamber ku típikonan di kita. Esei ta otro un kosnan. Ke nos tin ku siña komprondé kurpa ki bon, ta p'esei nos ta trata na pone live kultura e informashonnan ku nos ta kompartí ku nos hendenan akinan. Anto, kita pasa, hopi bia e ori esakinan tambe ta esakinan tambe nan ta punta ku druifi tambe tabata kome henter un baki. No, ma esei dos man ta bon. Hopi bia nos papia di nechi. Nos por kome ku mas frekuensia si. Paso kita pasa, si hende tin hopi druifi den su kurá òf tin hopi mango, no? Kòrda bon, shonnan, wak e diferensia. Wak e diferensia. E diferensia ta aki. Supongamos nos ke kome 8 mango. Nos por kome 2 mainta, 2 mèrdia, 2 traimerdia, 2 atardi. Nos será 8 ta òf 6. Pero hende ke kome 6 di un tiru, ta enteramente otro un kos. Nos ke kome druifi, nos por kome un par di druifi mainta, warda ora nos kaba kome, nos ta warda un ora i mei, paso si nos kome nan den e kuminda, nos kuminda ta putri, ta fermentá, anto nos ta kuminsá nos stoma ta blas. Òf nos ta keda respu, òf saka bientu ku ta kuminsá hole malu, òf kuminda ta keda para nos stoma. Paso tin kos ku no ta meskla. Tin ta kaba kome, ban bisa e mesun anochi, no? Nan ta kaba kome, tende bon, nan. Un moro ku tin bonchi den dje. Anto por ta nan ta pidi rabu, hopi pika, anto tin ta bebe limonada, tin ta bebe juice, pe tin ku un fada ku limonada ku juice, nan ta bisa nan gewoon, duna un milkshake. Milkshake ku bonchi, ku rabu, ku pika. Nan, nan bek no ta papia di isa pareu. En todo kaso, nan, nos a mira hopi hende hasiendo hopi kos straño tempunan aki. Kashu tambe, nechinan tambe, ta hopi bon pa nos kome 1 por ta te ku 2 man, ta bon. Nos ta tur omega 3, 6, 9 nan den dje, ku ta yuda nos masha bon mes. Anto awakati tambe tin bon vet, nan. Bon vet pa den awakati, né? Awakati ta duna kolesterol. So na ora awakati duna kolesterol, tambe ku mango. Hende mester kome mene un mitar hèmber awakati, pe haña kolesterol. So kolesterol. Awakati un por tin dje tantu vèt, anto e ta bon pa kurason. En todo kaso nos ta bai bai den esei, pero ta hopi bon kos. Sishonan, ke men di esakinan nos nos tin hopi kos mas pa nos kompartí ku nos hendenan, pero komo nos a drenta un tiki fe ora awe, nos un ke abusá. Anto en todo kaso shonan nos ta bai tin nos ta bai bin nos ta bai bin ku mas informashon. Foral shonan keda pendiente kòrda suskribí riba YouTube. Awinochi tambe nos tei ku e programa Lenguahe di Intimidat Seksual pa nos hendenan ka kustumá ku e parti di lenguahe di intimidat seksual aki. Kere mishonan nos ta hasi e trabou aki di kurason kompartí ku nos hendenan paso ki ta pasa si nos por kompartí ku un hende a tende un kos den e programa aki el a hasié el a bebe awa el a limpia su tripa el a bai kuminsá sinta maske ta dies dies sinku minüt den su den solo el a skapa di mi hasi bishita serka nos hopi great paso ora el a haña un yudansa esei ta idea di e programa esei ta e yuda e idea di kompartí ku nos hendenan no nos ta mirando kinan sombra. Kinan tambe no sin wak esaki tambe laga nos buta kinan black box riba youtube black box riba youtube no sin wak ta kiko esei ta paso ya nos sa tin hopi kosnan bèrdat no a sali na kla ku bakunanan no ta yudando hopi hende birando mas malu. Por cierto, nos ta bai bin riba esei tambe, wak nos ke bai, nos ke bai alarga mas tantu, pero chonan esei mirando ke virus, nos ta papia di e virus ku ta bira virus ku ta bira inteligente, anto e ta muta. Ki nos ke men ke esei? No? Hopi bia nos ta haña ku Hendenan ta biaha hopi di kayente friu, friu pa kayente. Esei tambe ta pone ku e e virus ta muta, anto produsi mas variante. Ku ora bo entiende bebiendo vitamina, otro no. Ke mende e kurpa a topa, e virus a topa un variashon di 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 kurpa ku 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 variashon. Ku ora bo antes hendenan tabata biaha den barku. Bo tin ku keda den kuarentena pasobra e barki ta dura dos tres luna pa e yega depende na unda bo a bai etcetera etcetera entre tantu hende a muri na bordo of el a yega el a bira bon kaba ke men nos tin awendia avion ta liye liye ke men nos ta nos ta biaha hopi ta unu pero ora nos bai wak tambe e parti di bakuna kòrda bon nos a bisa p'esei nos ta parti informashon pa hendenan ka bakuna tambe nos tin ku kòrda ku kada un Laga nos, laga nos bis, laga nos ku un ehempel atrobe riba suku. Si nos no haña nos fuente di origen, nos faktor kousante di suku, preshon òf kolesteròl, e kurpa ta bira re, dependiente dje remedi. Nos ta bis'é ku konvikshon, shonnan, pasobra nos a guia hende no macha hopi be mes pa kita fe remedi. Ke meni nos ta bis'é ku konvikshon. Anto nan a kita tambe, no ta kuende? Awor nos di wak. En todo kaso, shonnan, ki ki nos ke bisa ku esaki? Hopi bia, ah, nos a buta un potrèt akinan, eh, e ta mustra manera chistoso, pero wak e dòkter aki. E tin manera un ocho, ocho shòt den su man. Pasobra asina nos a keda ku nan. Shòt tras shòt. Shonnan, kada un shòt no ta kita e kurpa an fei su, fei su, fei su kapasidat. Anto nos ta bira mas dependiente. P'esei nos a bisa tin e diferencia entre bacuna cu inyeccion experimental. Nos por pone poco imagen cu poco video, pero kere mi nan ta clausura e e pagina aki, nos ta stroba otro hende pasobra riba nos plataforma den entrevista cu tin hopi programa mas cu nos por invita pa nos wak tokante di diferente kosnan ta pasando na Hulanda i na Kòrsou, ke men nos bai pone videonan ei, kere mi nos ta stroba hopi hende mas di transmití nan programa, pero en todo kaso ta videonan ku ta eksponé sierto kosnan ka sali na kla, anto ku nos ta mira ku si nos no wak ki nos ta hasi ke kurpa ki sea ku nos a bakuná òf no, anto. Hopi bia e ora nos ta haña ku e kurpa aki ta keda bira dependiente, anto un dado momento e no por kuida su mes mas. E idea ta di un dje kosnan relashoná ku e e kambionan ku ke bin òf kambionan ku nan ke pone ta ku hende ta bai bira mas dependiente na remedi. E idea ta pa subi benta di remedi. Subi benta di remedi paso hopi hende ta bai bira malu. Nos mira na nos no bai buska informashon di esei pasobra manera nos a komprende yen futbolista na Qatar aya dal abou muri ku yen hende den kalor. Shownan hopi hendenan riba otro ei no na den mundial ei no kòrda bon despues nan tin ku bai nan kas. Nan tin ku bai nan kas. Kada un ta bai nan kas anto e senario ta poko delikado pero nos ta papia ku prome ku ora pasobra nos ta hasiendo investigashon. Pero e senario ta hopi delikado pasobra kada hende ku ta ora bo ta mundial shona mundial ta nifiká hopi hende ku ta fanátiko ta bai uni anto nan tur ta supou di ta vakuná òf hopi di nan ta vakuná anto despues nan ta tin ku bai nan kas hopi di nan ta bai ta asintomátiko tambe. Anto nan ta bai keda pega otro, anto e kos ta bai plama. Shownan, anto ta p'esei nos a kuminsá papia di XBB, pasobra tin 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 preparashonnan ku laga nos yama nan awor aki preparashonnan makabro. Pero nos ta bei nos a papia awor aki pasobra nos ta bei ta hasiendo investigashon papia kopa loko. En todo kaso shownan ainan nos ta wak no kon kosnan ta bayendo tiki tiki den mal direkshon. Pero nos tin ku kuida, ta nos mester ta sabí pa nos kuida. Shownan tin diferente kos, ma nos a mira diferente reakshon tambe. Danki pa e reakshonnan ku nos ta hañando den e e programa. Mi ta kere nos ta bai analisá un par si pa nos por kontestá despues. Pasobra e idea ta ta ku nos ta bai un ora, nos ta yegando un ora i media aki tambe. Keda pendiente pa mas aki rato shona nos ta den nos programa Lenguaje di Intimidad Sexual. Ke men di hopi importante um si no nos ta bai lesa e. Si sa ken ta bisa e ta pashent di asma. Pero e no ta bai tuma bakuna. Di usa sierto vitamina. Sho na manera asma no. Un hende su tripa den sensia medisinal chines. Nos tripa grandi ta kuida nos pulmon. Ke mende nan ku tin slijm na pulmon, rosea kòrtiku, asma òf nan tin kualke ban bisa nan kondishon di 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 pulmon ta pober. Wak pa nos balansá nos tripa, nos tripa ta kuida nos pulmon. Esei ta sensia medisinal chines. Shonnan danki pa e sintonia i te otro edishon di Ban Mas Profundo ku bo parti di Prevenshon Real.